PWD asai kampen keselampon tepai lang soroi ambinong atuwar along sok akiti arche meset pusi rat ke jongpon. West Karbi Anglong District Karbi Student Association tiak ben kese tumpen jengkha hithelong kepang thirasai gedeng. Kecengsi News 24 Karbi Anglong abitung atumpen klaim bang amai kangi. Kiramtan jang mini pain kora sirkep ani dipu kala kendro ahilalo News 24 Karbi Anglong klaim bang angbom kecengsi klaim bang amai ini. Bangsa mai long pongkos dekat mensi mai caripon mai long News 24 Karbi Anglong owner mati MD Jiten Terong Condon Terang Sopen Terang atum Cetong Dun. Lapen bangsa mai long kaprek-kaprekat nimpen kepekpon koresponden satum tak Cetong Dun. Bangsa mai long news ketok ahut thi hekpen ke paklar dak thejia phan mate koson pen se rara phan ke than paklar theji mapu haihui news correspondent lapen news reporting ahut ke claim ke dam lapen de commission japhan bidisore chipi chipajir po news desk report News 24 Karbi Anglong. Kiruni pen cirikindeng ada kaceleng atuwar amreng PWD dolong kahingnu phiri mimian pin bangsa dolong ke damtang aningkan ador ki jum hek athing pi pen kasema ponajok ke don athing pi anta thuet lasomsi theponlong lapen aberan ke ingkok krungprang sidolo lasi prabjen pen Kiruni PWD South Division atum semar ponpe peliputangte ke thidung ghotona nang dokok tahai puta hadakara tumpen ningjehu athe bangso dolong ki hoi hi penajok biha bepar ka chokle matum hormu hortar ke pon ke ban anta aning kok chiri ia somchi thekpon lo Kiruni pen berita pangdak pot pabitro kathar News 24 Karbi Anglong. West Karbi Anglong District Kaparlo jengkha hithelong Karbi Student Association thiekpen KSA jengkha head branch atumpatir PCP kapang therasai kedengpon lapen arlong keralong ta hithelong towar ke bak thokpona saideng chirap chetodun jengkha IC Gunjat Dotto KSA Hamren branch regional committee amaipu probin timung chunbang babul tokbi lapen Great Drop IRBN staff atumpensi pini kapang therasai ing samjin pen pigeon pon. News Desk report News 24 Karbi Anglong. Kiramdan surhini rakrin nerkep aningkan PWD saikam dan keselampon Hamren Town Ward number 5 arlo thepailang soroi garbar ambinong along ratatum kecedam kecebang awal sai pinyanta long lelang garbar ke boy asai patang pen towar aklong ahilik along sen gravel ke thok pipitet ajoine halapu chomku blang mek ang pen ambino sentar ke thom aratatum ke dam ke bang awar sai aphan keng penanta kachehelat nupin ang fiksi klanglo bangsa garbar along ke dam tangan ningkan abarla ruwe ke jangahut lang ketong plinga joini ward number 5 angkang araratun isi akengkam katikuk dokok lo Hamren pen berita pangdak pon rongbong terang News 24 Karbi Anglong.